Ore umushinga ntaye turaguhaye ikaze ne kari muganiro Frambu. Murakoze cyane kutwakira muri studio za radio Kazoza FM y'ugwizo mwimbu. Kumbure kuri micro muri kumunitwa Hasumani Ndayishimiye yaje yitavye ubutumire bwanyu kumwa mwabikoze kwizina rya Assurance Bic. Assurance Bic sikaramu ko benshi bavyibaza nishira hamwe ryo gukingira no gushumbusha bahuye n'impanuka. Mu majambo yose ni business insurance and reinsurance company sanzwe rikoranga ku butaka bw'u Burundi. Ego muvuze ko rishirahamwe rikingira mbega mu bakingira gute bigenda gute ni kuvuga ishirahamwe Assurance Bic mu byo rikora canke mu gwiza umwimbu rifasha abarundi canke abanyamahanga ba mu Burundi ni kugira ngo ribakingire mu mirimo yabo ya misi yose mu kubaha ubwishingizi na cane mu gihe bagize impanuka zifate kujyo bafatiye assurance zabo tugashobora kubashumbusha badatamye. Bumva ko ari ibintu byiza kandi nibintu ngira kamaro umushinga naho menga nimba ntibagiye sijya mbere tukwakira no muganiro chat Frambu kandi karibu kandi nizeye ko atari n'ijya nyuma ariko ubuheruka muri amatubwiye mu ko mufise assurance nyinshi assurance maladie assurance automobile assurance ya voyage transport n'izindi nyinshi kandi novuga zifasha mu kibano mbega none uno musi naho nakandi kantu gashasha muje kutwa Nimbu canke bimeze gute. Ego murakoze cyane Assurance Bic nkuko yama yabikoze ihari kugira ngo yumvirize abanywanyi bayo cyane abayitura mu kwishura ku bibazo babaye bajije. Twabategura akantu gashasha muri 2023 kuko Assurance Bic mu byikora nuko yipfuza ko ivyikora byose ababikeneye babironka ku mwanya canke mu misi yose. Ego yarateguye akantu muri 2023 tuza kubashikiriza mu kanya kare mbere mwaduha kanya. Numva ari ibintu vyiza cyane nkuko bivuze ati mu nimwaduha kanya nyene nakanyene murashaka kutubwira ako kantu gashasha gakemanye gashasha muje gushikiriza no ku radio na cyane ku bakunzi banyu basanzwe musanzwe mukorana muri Assurance Bic ushaka kukabashikiriza. Murakoze cyane kumbure ntanguye kuvuga ibyo dukora nishiramwe y'ubwishingizi rikingira abantu n'ivyabo haba abafise ingendesho turabaha assurance automobile haba afise amashantier ko turi mu gihugu kumbura amakoperative ariko atera imbere cyane kuba yakoramo turabaha assurance accident corporel mu gihe bari barakora ivyabo akaba bakingiwe canke mu mashirahamwe yandi akoresha abakozi turatanga assurance incendie et risque connexe ni assurance kingira abafise inyubako canke abafise ibidandazwa haba mu masoko canke mu magaleri Assurance Bic irabakingira impanuka zifatiye ku muriro mu gihe ivyo bintu byabo byugira impanuka Assurance Bic ikabashumbusha. Assurance Bic iratanga ubwishingizi kandi bufatiye kuri assurance bafata indege assurance voyage kuyo umuntu afasha urugendo yagiye kurangurira ibikorwa byiwe mu mahanga agenda afise umutekano azi yuko akinga ibishora kumucikira. Assurance Bic kandi irakingira aba ja kwimporta kuvuga baza gusumira hanze canke abashorera hanze byabo irabaha ubwishingizi ku buryo ivyo bintu byabo bigize impanuka ifatiye ku byo bagiye kuzana yagiraniye amasezerano Assurance Bic gaca ibashumbusha ivyo nonekaye canke mu gihe byagiye byose. Assurance Bic kandi irakingira amabanki ajya amafaranga bariko barakoresha na yabene gihugu na yabanyagihugu muri rusange arafise impanuka arabakingira haba kubijanye n'amavora ashobora kuba bajya bari kumagishe bajya ajya babitse mu maconfrefort canke hajya bayunguruze bayavana mu microfinance canke mu mabanki mato baje kuyabika mu mabanki makuru. Assurance Bic naho nyene irabakingira. Assurance Bic iratanga kandi icyo bitwa ama garantie ku caution haba ku entrepôt canke ama agence en douane. Assurance Bic irabikora kugira ngo abo bantu mu byo bakora mwabo bakira mu gihe habayeho ama contrefaçon mu byo bakora Assurance Bic ikatanga ubwishingizi comme garantie kuri ayo ma agence en douane. Assurance Bic ikora byinshi gose ni kuvuga yishura ku bibazo abaje bayigana canke ama risque baba bafise kugira ngo ibatunganirize. Akabijya rero muri Assurance Bic isa kandi nkuko benshi bari babimenyereye yuko amazu y'ubwishingi canke ama assurance adatunganiriza abayitura ibambewe Assurance Bic yaje gukosora ivyo byose bina nk'utunenge byabaye muri kahise kugira ngo abagize impanuka haba mu mabarabara bafite ingendeshwa abinyubako zabo zagize ibibazo zo gusha canke bigaterwa n'umwuzurire abagize ibindi bibazo bifatiye ku assurance yabo bafashe. Assurance Bic irabumviriza ikabaha intumbero
bogendera kugira ngo bashumbushwe byoroshe batiyobraje mu masentare canke ngo baburane. Ikindi gishasha nuko abatugana kenshi batubwira ati turakeneye yuko ivyo mukora bidushikira hagati mu gihugu banashima imisi indwi kuri indwi. Ivyo twarabyumvye cyane turabitegura nk'agakemanyi muri 2023 tuje ngaha kuri imwe kugira tubamenyeshe yuko ivyo badusabye twabishize mu ngiro. Assurance Bic ikorera aha mu gisagara ca Bujumbura muri rohero ya mbere kuri Avenue Doroni aho benshi biyita impande yo kwa Binagana Dr Binagana dusangwe dukorera twaruguwe n'amashami hagati mu gihugu mu ntara zose zigize kino gice cy'u Burundi. Duhereye muri Nord ndavuga mu ntara za Ngozi, Kayanza, za Muyinga, hariya ku mupaka Ikobero, tugiye muri Side za Makamba, za Rumonge, tubagaruka no mu Rutana naho nyene turafise Assurance Bic, tugiye muri West turabona za Cibitoke, aha mu gisagara hagati naho nyene turafise amagence aragwiragiye mu gihugu mu gisagara hose, haba makarati yagize kino gihugu. Assurance Bic ivyo irabikora. Gishasha rero nuko nkuko babidusavye abatwitura twarashizeho service ya weekend. Ako nakabijya nakabijya muri 2023 bamwe nivyo ugasanga nk'umuntu yagiye ahantu nyene yaryohewe mu bagenzi yasimbiye kuri voragiye bururu ugasanga nyene munyuma byagenze ko hari na benshi kwero bafatirwa n'imirimo bakora mu misi y'akazi sanzwe kuva kwa mbere kwa gatanu bafatiriwe. Twifuza yuko nabo nyene batoja muri riske kugenda badafise ubwishingizi. Twashizeho service zikora ku munsi wa gatandatu no ku munsi w'Imana. Ayo ma service ntiyaramenyerewe cyane kugira ngo dukangurire abarundi bose bamenye yuko muri Assurance Bic ivyo badusavye ko twokora iyo misi twabumvirije tuje kwishura ku bibazo byabo. Mbega none mukiri aho nyene mutubwiye ko gishasha kandi n'ikintu ciza cyane ku bwanje noshima kandi nawe ko batumviriza bashora nukuri ntakekeranya ndazi ko bagishima cyane. Mwatubwiye ku misi ya gatandatu no ku misi ya Mungu ni ikintu ciza cyane. Mbega none uwokenera ko bitora ku iyo misi yoza isaha yari yose yobasanga murakoze cyane ko turafatira cyane mu bereho y'abarundi canke abaza batwitura. Iyo service twazisizeho guhera isaha 5 gushika isaha 9 z'umuhingamo haba ku gatandatu canke ku munsi wa dimanche. Ayo ma service abahari imiryango bayuguruye uza wese akeneye ico yipfuza muri assurance turamwakira. Numva ari ibintu vyiza cane gose kuronka assurance bayuguriye muri weekend. Nikindi kintu numva arakabijya keza cane muri 2023 na cane kuri Bic. Sinzi yuko kugura umurongo bya bibazo twatubaza ku mujana entrepreneur ni umwanya wanyu. Ni usikibazo ushaka kubaza Monsieur Hassan ari ngaha urashaka kumubaza ni 72 23 23 23 canke 62 24 24 24. Ndabona umukunzi wa mbere ukiganira from ku murongo. Allo yambo cane mahoro gose muri bande mutwakuye muri he? Claude Mubwiza uranyarukije ramutse Papa Frambo amuramutse n'umutumire. Mwiriwe Papa Frambo. Mwiriwe cyane Claude ngaho Mubwiza mumeze neza? Mahoro. Turakiriza hano mutumire Asumani Ndayishimiye. Asumani yego amahoro cyane. Assurance Bic yoba yatanguye gukora ryari? Murakoze cyane Monsieur Claude ukabazo mutubajije. Assurance Bic yatangiye gukora muri 2017 mu kwezi kw'icenda ishigwaho kumbure n'umugwi w'abadandaza ngaha mu Burundi bipfuza yuko baza gukosora ubunenge bwabo mu bijanye n'amassurance. Claude uri tayari bakubaza ikibazo? Yego. Papa Frambo. Ariko Claude ikibazo sabwe kumenga uri mu bantu baheruka muri competition mu misi ya vuba. Haraheze amezi 2. Claude menga nta mezi 2 aheze avuye muri competition. Claude rega tuba tubazi mugenzi. Ukwiri nahijya yeje byananiye mwari mwamaye amahirwe haraheze nk'amezi 2 naho muza kubiraba. Reka tumushimire cyane Claude. Nibaza yuko boza barareka kugira ngo zo turasabikanya n'abandi. Dufite abakunzi benshi abenshi batwidogira ama message ngo nituba twabakiriye cyangwa babuze umurongo. Ndabona uyundi tumwakira. Allo mahoro gose ashaka kugabanya radio kawe. Yego muri bandere mutwakuye muri he? Terence Munyakabiga ya mbere ramutse umutumire. Amahoro cyane Terence. Yego ndi mahoro. Hari kibazo ushaka kubaza Terence nako Hasman? Ajena shaka kumumbaza je. Ubu nta kibazo ufise kuri Assurance Bic? Nabyumvise byose natahuye. Watahuye iki Terence?
Namvise yuko Assurance Bike ikora Mhm. naho yatanga iko Assurance Voyage, Mhm. Assurance Automobile, aha Ego. Assurance Maladie, byose wabyumvise yego. none kugira ibyo byose maradiyo ngo bigusaba iki nimba byose wabyumvise Yego. turumva mpamvu yo Claude bon pito Terence Terence Assurance Bike yatanguye ryari yatangujwe na bande hanyuma Assurance Bike ni iki Assurance Bike yatangiye muri 2017 cyangwa n'abadandaza ukwezi ukuhega Terence 2017 hari mu kwezi kubu mu kwezi nakundisha neza basha hori kibazo kikunanira yaho nyene kuko baje kubivuga ubu nyene Terence tugushimire cyane reka tumushimire cyane Terence turumva yuko yadukurikiranye kandi abantu bazoba telefone akaradiyo manze kwanza mukagabanye kubera nikeme tugunda kubwira abantu Miss Frambu biratubabaza mu matwi cyane novuga imbere yo gutelefona ntiwihutire kugwanira umurongo ngo ngomba gutelefona ego ubanza wumvirize neza navyo biraguha amahigwe yo gutsindira Frambu ni mukunzi allo irakiza mu rubirizi irakiza namahoro cyane umeze neza Hervé yego Ramza pa Frambu amuramutse n'umutumire ndaramukije papa Frambu n'umutumire Asmani yaserukiye Bike Murakoze Hervé. Hervé nta kibazo ufise kuri Asmani nifuza kumenya amazina y'abayitanguje Ego murakoze ku kabazo amazina yababwiye katangujwe n'umugwi w'abadandaza bakora ngaha mu gihugu cy'u Burundi ni urutonde runini cyane tuvugira ngaha kuri mikro. Reka tukubaze rero ikibazo yego nditeguye uriteguye ga mbe yavuze ko ari Hervé oui Assurance Bike ni iki majambo yose ni business insurance and insurance company aha tubwiro ni ishirahamwe rikora iki mu by'ubwishingizi gute bifasha abahuye n'impanuka zitandukanye aha ryatanguye ryari mu 2017 mu kwezi kw'icenda aha wahejeje ga Hervé yego Hervé yagerageje mugabo ikibazo yagitoye Hervé ikibazo yagitoye yego nivyo yagitoye mugabo nkuko Asmani aheje kubivuga ishirahamwe ni ishirahamwe ryo hinga no busha abahuye n'impanuka Hervé ima inimero yawe 65 087 131 ubu nyene uraronse 5000 hama uronse amahirwe yo kuzoja muri finale murakoze cyane papa Frambu na Miss Frambu yanditse ko irakiza Hervé reka tugushimire cyane Hervé uramutse abanyarubirizi bose batwumvirize murakoze papa Frambu na Miss Frambu urakoze cyane nawe irakiza Hervé tumushimira cyane Hervé yagerageje kandi n'ukuri yabishoboye ko narinze honyene avuga Bike mu majambo yose nico kintu cyane cyane ubwo ko badashaka kubishobora cyane yubahwe gose ariko kandi tugira ko tushimira uwaserukiye Bike nawe sundi ni mushinga naye Asmani ndayishimiye wakoze kubana natwe mu kiganiro ego murakoze cyane kuba mwari mwadutumiye kandi mwasubira kudutumira tuzogaruka ego tubashimire cyane hari muri Assurance Bike mu batura mukirize utimubane mugira imirimo myiza umwana tubareheje tuba dusanzwe turonka kanya ku minsi novuga ya gatandatu no ku minsi ya Mungu nebaze ko tugiye kubitura bishimishije ni karibu cyane murahaye ikaze imiryango irugure ku bwanyu murakoze cyane Kazoza FM be your own boss.